madihita paparendo putta raja silai sabungan siwalu turpuk nambaru jahat tu silai nabolak. Mulai ate matutu di dos ni roata na totok kita na semarpungu hita di sekretariaton imana marsiajar bidang adat kita asalam martabat-tabat tutu perbinau tata taringot di bidang adat ni habatahon anggia tutu boy hita di mangulahon akka adat silas niroha suang song ni dohot habok niroha alani asa marsiajar mahita tutu dia palatikyon ima taringot guar-guar ni perjambaran dohot hasahatanna di ulon ujuk namasa di Jabodetabekon alani asa marsiajar hita asa TBG ma na pinatorang ni bidang adat ta dia palatikyon mulai ada pina satu bidang adat. Oras mari kita peparandio putta raja silai sabungan solo turpuk namar hojatu silala hinabolak. Oras. Hobar tu materi na di masaknya mata prologer rekin ima guar-guar ni Jabar dohot hasahatanda. Di minggu-minggu nasalpu nungga takas di patorak kami hasahatan ni Jabar dang malua sian dalihan natolu. Ate. Alani dua ma takas botota. Tabuat masada contoh ima ulau ujuk namasa di Jabodetabekon. Alai adorang sosusinon di tiap-tiap luat marasing-asing do hasahatan ni Jabar Juhuton. Buasa songoni tentu adong do alasan-alasan ni luati. Adong do na pasahaton isarara, pasahaton osang, dak tu hula-hula alai tu boru. Alai sudina inon dang pola tapersoalhon sehingga makol huna ulisan hutna alani perlu hita ingot dihatani akka si tua-tua ima sidau solup naro artina perjabaran namasa di sada-sada uluati moloro kita tuluati ima tayuton nian molo marhite-hitehon akka literasi najaha suang-suangoni akka panuturion ni akka na tua-tua na jolo taringot perjabaranon sadaro disudihi halak batak alana pumudo pe di bona pasugin alai mangarerak mon tu desa nawalu laos Roma di sinon marang tubuh ma di sinon akka filosofi ini pembagian di perjabaran alai namar hite-hitehon sada alasan-alasan nabui terjalo roha alania bang tabuat majolo sada pembagian di perjabaran do hasahatanna di ulaun ujuk namasa di Jabodetabekon takas taboto molo ulaun ujuk kita di Jabodetabekon adong dua ima taruh jual dohot alap jual. Molo taruh jual berarti parana mah suhuton parburu mah gawe suhut naniabangan. Molo alap jual do parburu mah bolahan amak parana mah gawe suhut naniabangan. Nah tabuat majolo ulaon taruh jual. Berarti paranak ma bolahan amak parboru suhut naniak bangan. Iya. Dong makatai pada juhut di paranak do pada juhut di parboru dagido saya jumulu do jolo di sehat hata asa di sehat rau
Hulak ko sahalinay sejumulo do jolo di sehat hata asa di sehat raut. Artinya jolo adong do jolo kesepakatan. Molo na masa di jaban ngon ator didokong parburu parburu ido. Imam baru nakin nunga di pasat tamu turu-turu si pangarto hami. Tersongod dia do partuding nion astakas ma hamu amang boru marbua-bua. Totu alusan ni pada juhu di para anak pa. Mulai hati maraja nami. Anakin nunga di pasat kami asa raja ima na mengaturkon parpeak ni turu-turu si panganoni. Totu alusan ni parburu ma mauliate ma dihamu amang baru arala takas do siulauno diluat muna dihamu akka dia ma jabbar nanang sipasa haton nami itu amu kan dinggan hatai akka dia ma jabbar sipasa haton nami itu amu hobar perjabaran namasa diluat muna. Mulai tema raja nami tersongono ma perjabaran namasa di hami molo osangi hippal ma di hami pasahaton nami tu hula-hula nami molo ihuri-huri ala naon lomuk do dagido pasahaton nami ma turajai nasongon ula ni taddo ni rajai asing ni si bagi dua parsiamu ma tinggal di rajai parhabirang ma tuhami nauli dihobasi ma dong taripar siat turu-turu si pangaroron tabereng ma buku panduani akka daftar-daftar ni hula-hula do tulang khasahatan ni jabar juhud songsoni akka raja na ginokon horong nai na gino obar tu na niotang ni hasuton osangon di pasahat ma tu hula-hula dah baru tutulang di pasahak ma sian soba-soba ya ale soba-soba dan soba-soba galapang dah alana ibagi dua dua kan ya tadi ponggoli soni nang satu bona tulang rorobot satu bona niari satu hula-hula namar tinodor satu hula-hula nak majai sudion siat soba-soba ya sian persanggulani marang namar nginginon dibagi dua mainon sabola mainon paratas dan gitu bagian atas ima tu dohat tubuh sabola naik namar ngingi kutoru tu boru ate buasa songonion alana jorok do sada ulau don sada nama nuhu si ulau ni doon ima warna jonok ni pipi do osang kan tetap rohau jahat tu dalihan datolu ate amak ate nah soit hasahatan di soit buimo tu donga sahuta ale-ale donga sahuria dohot lana asing ate
Nah, mana baik asa tarsongon na pola Jabbaron dibuat mau sian batisan manang bitisan songoni nang ditabay do ripusan. Ripusan ima mana bayon tarsongoni muse satu aka punguan buima dibuat on sian batisan ditabay do aka ripusan molo dang cukup sian aka na margoar-goarnai tarsongoni ba pembahagian di perjabaran tu hasatanna molo diulaun pesta ujuk molo kita bola hanamak manang ulaun taruh jual ate emang ate ya saya takas ta boto di kita saluhutna terlebih namar tugas aka padejuhud si kota kasdo boto tahun asal orang salah kita pasahaton dan itu ada alasan buasa osang pasahaton tu hula-hula di piga-piga luat marasing-asing do pada pokna alemolo dihita di som sisiukod do osang ni hula-hula aido haroroni dalam pasu-pasu marhite tangyang ni hula-hulay ate yala arong do hatarin datu-datu ramat dokon hula-hula sabola langit kan ido langit ido seisiu ate ima filosofina molo di kita paparan puta raja silih sabungan ale molo mungkin ra molo di luar nasing hasahatan ni osangi tang tu hula-hula mungkin tu boru ate ale molo kita paparan puta raja silih sabungan solo turpuk na marhojaku sila lahina bulak na adong di provinsi Banten osang pasahatot tamay hipal tu hula-hula tak ate amang ate tarsongoni bara inaro aku aka pembahagian ni perjabaran nunga biasa tadopi jala asa takas taboto pasahato jabar itu hasahatanna nah aka soiton di pasa mo donga sahuta to ale-ale aka donga sahuria alana omma donganna dangiro kadongan mon asabui rap mardalan donga tubuh imana kiningan non ima persanggulan bagian atas alana jorok di pipi do osang natului non dangiro dang balui non tu donga tubuh tu boru do osang tu hula-hula ima dasar-dasar filosofi nate iya, ima ale tahuan nai kuasai baik ipasat tahuan tu boru alana filosofina boru ido namana hui ido kan namana hui aik tu hula-hulana ini filosofina ida namana hui ido kotahuan ate tarimara nabu di patorak kami ate tungarong na hurang dasip di panorang yang nami marhite-hite kita masaling padarkon akka pangatusyota buima nagawi pamorahon pangatusyota taringon khasahatan di Jabbaron tu khasahatan na partikiano di pasatami tuhamu amanami butima kalian masih bahan narasumbernya doh ala penjual aslinya itu doh taruh jual oh sekalian tuh on taruh jual teh alat iya malah penjual molo alat jual molo alat jual ya hampir serupa do alat jual
alai osanginon dohot ihuri-huri hot di hula-hula. Tetunuangin alini osangi pasahatot tamatu hula-hula ta alai jumulu mahita mangalap pata. Manang dia pe dari pasatami raja nami jabar tu rajai lasma rohani rajai alana perjabaran namasa ima perjabaran di hutani manang di hula-hula nami rajai raja on dan gitu. Nah, jadi naruh aku ba sidau suluk ma naro tar imai nonate osang dohot ihur-ihur tinggal di parburu alai pasahaton di parburu man non alini osanginon tu paranak asa adong si pasahaton na tu hula-hulana idom molo ulaun alap jual ate apa kate ya adong dobe ya. Jadi mau lihat tema itu narasumber nami, Ketua Pungdepan Sialoho. Taring waktu Parsanggulani, itu dong atu buat Jadi atar songok kita maju kita kan walu. Nah, bahwa lesar dari Parsanggulan. Jadi itu isi do pasahato ni Parsanggulan ni nesede. Tu hita na waluon. Isarana maju marulang masuk di raja. Tu sod di raja do manang. Tuahana do manang tuang gina itu doai. Jadi nasi ngama. Boleh tema amang udah dan gitu. Tohodo inon peparan putawalu di penjawon om jabar tu kita nama orang jabar tu song igorah udah sada-sada dan gitu. Di nama dongani gimana kiringan Parsanggulani ipasah ma ima batisan manang ripusan manang tanggo-tanggo nabu hidupe dibuat siap perjabaran inon oman no dibagi alai hasatan ni ima Parsanggulani mardos ni rohama kita namar dongat tubuh abang udah dang nalau sino dibagi mulai dibagi ya huli-huli nama dah gitu. Jadi alan itu terlebih dihamu kepada juhuk nami alana walu kita jalan somol lo jalan nunga jalan di korido dan gitu jabar di kita namar dongat tubuh walu sikon jauh terus ada jabar peparan di lohor raja, jabar peparan di tukir raja, jabar peparan di sodi raja, jabar peparan di butar raja, jabar peparan di dabariwa raja, jabar peparan di debang raja, jabar peparan di batu raja, jabar peparan di tabur raja. Ungawal wate alanido ipabalgama perjabarani kasih cukup ate. Alem bolo memang do situasional geleng perjabarani ya holasada be ale pejuni tetap ayang ko kita halak bata dunwangin suna geleng no perlu pejuni do dan itu ya itu magide magita ala rido dihimbau di piga-piga kontenta na perpudio dihimbau asa terlebih di kita hasuton na paradihon perjabaraka jabar ipabalgama turu-turu si panganoni ase cukup ibagi boleh dok kosilesa mengundang sahada jabar tu si anak ni sah dua lu kita dan gitu unang majolok satu akka marga-marga majai na walui majo baru turpuk neman no majo akka marga-marga majai siat turpuki termasuk mah bolu nak kiringan ini gitu bolu-bolu nak kenungan wah gimana ketahuan nih ibu lah dua ulu dan gitu ya Parsanggulani ini majidang balui na jono ginon Parsanggulan manang ulu na inon do tu osang
dalihan natulu jorok ni pipi do osang. Itu artinya masih ada keterkaitan hubungan yang erat. Adong nabe dihamu kamu udah nabe. Ya. Saya aja Bapak. Ya, Bang udah. Jadi kan hado binigi. Iya. Udah para anak madokot jabar taripar. Arong hea binigi para buru madokot jabar taripar. Ya. Kasi tong na isi do na madokot jabar Ya, taripar. Bang udah teh. Ini mah. Iya. Jadi mau lihat ya Pak, dia mengudahku dak kalau sehari dua hari pa Jepang di mangajana songoni. Dan gitu. Nian ngatakas tahatai ditiki napa tua hata do marhusin. Ono. Molo hita do parboru, hita do napa sato jabar tari partu paranak. Nah, songoni molo hita do paranak hula-hula ima pasato jabar tari partu hita. Kan ini nuangin. Nah, khusus di hita peparannya putar Raja Silesa bukan selalu turpuk nomor hojak kusila lahina bolak nunga tak sepakati molo nunga tak pasah molo hita selaku paranak kan nunga tak pasahat turu-turu si pangaron itu hula-hula tak kan ini nuangin ba molo nunga di pasah urang betong yusat unang bepa ulak hita bana sida mak dan itu alani do molo hita do parburu dan itu takas mo dohonot takan nunga ri do kondakin asa raja ima na mengatur hon mau lihat ya baru alana on na masa ya ulo to dia lama muna do akka jabbar dia masih pasahaton nami tuhamu khobar perjabaran nama sadihamu iya kan berarti parara parburu pasahaton jabbar taripar itu tong kan sonaya tong nung kata lean roh hula-hulai ipaulak mesti usang paulak mesti usang so dia nung magen na soal terus si panganoni mola terus si panganoni au hula gay dan gitu jadi naruh aku nang bemulak-mulak dan itu mau nang di pasah mah pangalian di sida mah tuh kita langsung iya jadi langsung mbak kita pun parburu haduan, so dia udah konota. Molo kita taruh jual, ulau taruh jual, tak kasih udah konota. Molo hati emang buru. Akka jabar dia mah si pasahatun nami tuhamu khobar perjabaran namasa di luar mereka tahu ibi halak dan gitu. Molo hati para jarami. Adorang so disiat raut jumbolo bajolo disiat tata tersonom mak perjabaran namasa di luar nabi do kumatong kan boleh tema baru atau baru nami atau apa mana gitu bagi patupa khobar tu perjabaran di namasa di hutani para anak ima dilihat omma jabar tari partuhamna hidup jadi ang sudiri pek marga-marga majala sunguni ngai pasahat paula muse ini do sunguni gitu nasuhita do nunggu tangi paulak langsung terbuang itu iya tadi do puran dan gitu jadi tersunguni do amang udah teh mari untuk mensosialisasikan yang baru itu memang ada perlawanan ini perjelas nilaian alasan nadingkan ayo ngai pasatan itu hamuna dan gitu hamu mana mengatur Tuhami hal yang nabi sunai Tuhami suku kamu atau kami suku dia perjabaran nama sa di luar nami jala ungat hatai molo hita dina patua hata no marhusip molo hita perburu ngat tadokon ino takas tadokon molo hita pe paranak ngat takas tadokon tu hula-hula inon na sida pasato jabar tari berwita alai namang ulahon dina patua hata do namar husipit danginon namang ulahon pas di pesta ujung kan komunikasi dengan dong alana maksiat Tuhan alana maksiat Tuhan Allah mah gamenek maksiat Tuhan hatai asik kalak nah aturan yang berkesinambungan do hasil ni dapat dua hata do marhusip naing ma on di teruson namang ulahon di pesta ujung asa unang terjadi miskomunikasi, salah pengertian. Ibarat nabu hipat orang, adong tabang mau udah, tabay juga mau udah. Yang benar udah. Enggak, adong.
Jadi adong suk-suk pun bawa tuh di mulai tema di narasumber nami bawa tuh kudepan naking naruawan songon Jember adong persanggulan mang naudu do osang saga do iur-iur soba-soba alai dangarong nakiku bege haliyang haliyang on tong do dibagi dua tersongon dia do ya asatan naum na di kita asatan nah iya jadi ulangi mah iya jadi aliang ino boy no deba pasaton tersongon bitisan mana bayi ke perjabaran na dong dan itu molo kita di Jabodetabek ale molo di luar nasing aliangon idok kumon panggonggom adong nama dokor istilahna panggonggom artina on biasanya di pasar Turaja Huta dong nama gonggom miluati manang bui dokoron pemerintah setempat dan gitu ale molo kita di Jabodetabek kira nasuadong do hasahatan perjabaran khusus nih aliangon nate jadi itu di baen nagabe mana baik akka perjabaran terlebih tu akka horong-horong nadapot dan itu jadi molo hasahatan ni aliang di Jabodetabek hirana adong nasuadong do khusus dan adong ale gabe ripusan de manang na bitisan manang puhu gabe puhu de bae mana bae akka perjabaran na hurang di akka nama barang itu Nang molo adong sibata kan piga hali binain penjuti sekaling itu binain tuh molo adong furia atau masalah dan jadi masalah dan jadi masalah ale molo khusus saliangi dang adong hasahatan dang adong pola hasahatan ni Jabar aliangon khusus ale sia ni dibuat gabe Jabar boy ale molo khusus do aliang tuhuria ibu sian aliangi dang adong dang itu molo di Jabodetabek ale molo di luar nasing mungkin aliang itu di pasar tu panggonggom misalnya panggonggom di luar mana pemerintah setempat adong hasahatan khusus Jabar aliang ima warna panggonggom mate ale molo kita di Jabodetabek kira narong do naso adong do hasahatan khusus Jabar aliang amang udakku ate ina marate setabi bebetu asa tong do persejarah di ba na jelas molo dia ada bata perjabaran adong do haliang itu na masuk ya adong aliang ale molo di pesta ujuk do kita di Jabodetabek dibagi dua do inon alai peruntukan ninon dan adong khusus peruntukan ni Jabar aliang alai sian aliang inon di bae mana bae akka Jabar na sosai sian akka Jabar naung adongi ate amang udah ate ale udokot molo di sada luar nasing mungkin di luar Jabodetabek adong hasahatan di Jabar aliangon jala adong do nama jalon ima di dokon na panggonggomon ima panggonggom di huta buimon terkira pemerintah setempat ate tersongoni mara amang udah ate ale molo ulaun si sada hasutot do misalnya songon dari Jabu do biasanya kan iseati don laos hasil nanundung diseati dihaliak kumon dialang tu na situar na toro ate ale molo di pesta ujuk dan diseati ido di bae menon songon mana bae akka perjabaran ate tunghurang mana bae ate adong do be abang udah ku pusara jam dia kem mau diate Daun mau lihat dia mau narasumber nami. Iya. Toho mah itu, ay mololomok do digaen kan pat na opat. Iya. Iman itu na gabi suit. Iya. Kan? Di molo pat na pertori itu. Oh.
Pak Nane Biru Alatan nih gitu. Oh. Ya. Ya. Mulai sedekun. Iya. Ya. Boleh mudah. Ya. Jadi tersongoro nate. Adong di sana luat dangido suitinon waduh opak mainon pergijang dua dimain nasihat opat dimain nasihat toru ima sama jok kende mangude ate terkira tabirik nai putusot tabirik nai gabetulan soit dangido ale molo kita di Jabodetabek do soit opat molo si bagi dua soit parsiamun tu hula-hula dua soit tu parana. Kita adok tambah mau udah terbaik ya. Ima jolo sada contoh pembagian perjabaran di Jabodetabek. Di Jabodetabek udah khususnya di kita peparana putara aja silai sabungan siwaluk turpuk namar hoja kusilalahina bolak. Dakku dokoni berlaku secara umum anang secara universal daong alana asing-asing luat, asing-asing do perjabaran. Alena masa di kita mah 4 orang. Dan gitu, jala molo kamu mana kita haduan diturgasson gawe pada juhud ngatakas di botoh monon akka hasahatan ni perjabaran nate amang ate atong moli ate mah dihamu akka manami marsangak batuata, marsangak mau putar aja silai sabungan, marsangak mana kita peparan putar aja silai sabungan solo turpuk namar hau jahat tu silalahina bolak horas mari kita horas